Hnam changkang lemhaiin, "Respect is earned, not given." Inzakaina hi hlawdawk a ṭul, inpek el a ni nawh, an lo ti a. Kei ngei khawma ka awi hle. Kum khat lai khan kan ina putar pakhat hi a hung leng a, a beidongna thu ka pu kuoma a hung hril a. Ka na kawra cham zing pakhat chu, ka nauhai hlaka min za lohai, ka mohai lem chu e khai, a ti a. Ka ngaituona a suksei hle. Ieng leia nauhai hin pahai hi ei inza ta naw am a na, ti ngaituoin lekhabu le journal chi hran hran ka tiem kuol a. Kum tam tak ka lo study a. Amiruokchu, vawisun ni chen hin a dawnna indik tak hril ding pakhat khawm ka la nei nawh. Zawna ka siem nuom chu hi hi a nih. Ieng leia nauhai hin nu le pahai hi ei inza naw am a na? Respect is earned, not given. Inzakaina hi hlawdawk a ṭul, inpek el a ni nawh, an ti si chun, nu le pahai hin inzana an dawng theina ding chun an mi inza ve a ṭul ti hi an hriet naw lei ning a tih. Annawleh, an mi inza ve kher hi a ṭul am? Inza intawn seng thei inla, ra ṭha tak an suo i ring am? A dawnna chu i kuta ka sie ni raw se. Zawna hang siem nawk ka tih. Nauhai hin nu le pahai hmela hin Pathien hmel ei hmu naw lei ni thei a tih. Genesis bung 22-na kha ei en chun, Isak inhlan dinga Abraham kuoma thupek ei hmu a. Pathienin Abraham chu a fie a, a nau neisun Isak chu inhlan dingin a phut ta tlat a. Amiruokchu, chem chawia a pa'n a tin ren rawn ta hnung khawm chun, Isak chun bau khat khawma a la dawn nawh. Ieng lei am ning a ta, Isak kha tlangval a ni ve bawk si. Ieng leia a pa kha a dawn naw bik am a na? Ieng leia a pa kha an za bik em em am a na? Ka nun ka hei in en a. Kei hlak chu aw, ka sunghai kan selpui chang a um a, ka chau chang a um a, ka kal chang khawm a um. Ka el tam chang a bo naw a, Isak le chu kan inang naw hle. Isak kha ieng ti leia a to ṭawk ṭawk bik am ning a ta? A san dang a um nawh. A pa thu chu Pathien thu a nih ti a hriet tlat annawm. Pa chu chau hlak inla khawm, Pathien chu ei ṭi annawm. Isai bung 2 chang 22-na kha ei en chun, an hnar chauha thuk um, mihriem ring hi bansan ta ro. Ieng kawnga am ring tlak an ni hrim leh, ti ziek a ni kha. Pa chu mihriem el a na, Pathien neitu pa ruok chu a ropui a nih. Nu khawm Pathien ṭhang lo chun nu ve el a nih. A tawpna taka dingin Jephtha le a naunu chanchin kha hang en ei tih. Jephtha-in Israelhai kha Ammon mihai kuta inthawkin a sansuok a. Amiruokchu, chanchin lungṭhawng tlak tak el hril ngei ngei ṭul a um tlat el. Kha indonaa hnena a chang theina ding khan Jephtha-in Pathien kuoma thu a lo tiem a. Ammon mihai hi ka kuta i mi pek tak meu chun, Amon mihai kuoma inthawka ralmuonga ka in ka kir nawk pha chun, iengkhawm ka kawtkhara mi hung tuok hmasa tak phawt chu Lalpa ta ding ning a ta. Pumrawhmang thilinhlan dingin hmang ngei ngei ka tih. Roreltuhai bung 11, chang 30 le 31-na kha khan ei hmu a nih. Hienghai pafa lungsiet um dan hi aw ka ti rum rum hlak. Pathienin hnena an changtir ta ngei a, in tienga pan ding chu huphur a va um vang vang ngei de aw. Tu'n am a lo tuok a, a hmangai a nau neisunin a lo tuok ta a le. Iengtin am a dawn a? E khai, ka naunu, i mi suktlawm ta hle el a. A mi suklunginzinghai laia mi i ni ta hi. Lalpa tienga ka bau ka lo ka ta si a, chu chu inphat nawk thei ka ni ta nawh. Roreltuhai bung 11, chang 35. A pa'n khang khan a lungngaina thu a naunu kuoma a hril khum an ta. Ka nun ka hang inen a, nu le pahai hi kan za tawk naw hlein kan hriet. Ieng leia Jephtha naunu hin a pa kha a sel naw bik el am a na? Kei ni lang chu maw, ka pa kuoma khan hieng hin tieng ka tih. I ṭawng tam taluo reng reng. Inkham neia fe a ṭul le, i thutiem ka hrietpui naw che, mi that thei naw ti nih, ti a va awl awm de aw. Jephtha naunu chun hieng hin a dawn a nih. Pa, Lalpa tieng i bau lo ka ta che chu, i baua thusuok ang ngeiin ka chunga i thaw el ding a nih. Lalpa chun i hmelma Amon mihai chunga ngei chun i phuba a lak ta si a, tiin hnena hla a rem thei a ni chu. A mak in ti ve am? Thina hmuna khawm a pa kha a sel naw hrim hrim. Ieng lei am ning a ta? Jephtha naunuin a pa thutiem le Pathienin hnena an changtir thu kha a va hriet chieng em em de aw. Ni e, pa chu ei sel ngam a, Pathien neitu pa ruok chu a ropui a nih. Jephtha naunu khawm khan a pa chu a sel ngam ka ring. Sienkhawm, Pathien thu a ni leiin a sel ngam naw nih a pa kha. An leh einihai hi teh. Ieng lei am ni tang a ta? Nu le pahai ei inza ta naw em em el hi. A san tam tak um ngei a tih, ti chu ka hriet. Tuta ei zuk tarlanghai hi factor pakhat an ni thei el am aw? Nu le pahai khawm ei inenfel a ṭul am an ta aw? Ieng lei am ni tang a ta? A dawnna chu lo ngaithlatuhai kuta ka sie ni raw se.